Rumah Panjai Kitai. Selamat kitai betemu baru bala mayuh bala peninga kita ke mendingka program Pengingat Tuai ari YouTube ruai rumah panjai kitai tu ke sekali tu. Nya alai kitai diatu agi nampung cherita gurah tu kujung ke agi ba tusun ti ketiga. Nyadi sebedau ku ngemanjai ke cherita tu kujung agi deh aku enggai ne minta ampun lebih agi ngagai bala peninga kitai bansa Kayan tauka bansa Kenyah Orang Ulu laban aku nemu mayuh sida iya mending ka cherita tu ari YouTube. Laban ne suba lebuh cherita tu dikeluar ka ari radio sida iya endang sigi jarang tinggal ninga ka cherita tu. Nya alai bala madik aku nusun jari sepuluh minta ampun ngagai kita aku nusi cherita tu ngingat ka iya ke nyadi munya lama kelia ukai utai ke sepuluh 20 taun tu ke udah. Nya alai laban maya tu suba taja menua kitai tu nya udah bisi perintah orang putih tang kitai ke diau lebih agi kitai asal da menua tu endang sigi agi mengkang belaya enggau pangan diri. Ketegal ka berebut ka menua berebut ka kuasa tang udah nya tadi kitai nya bebaik lalu diatu. Aku arap ke kitai anang ngingat ke utai ke dikereja ake ini kitai suba dah laban pengawa nya iya ba aku enda manah. Nya kebuah aku ke nusi enggau kita cherita Bujang Lembau laban Bujang Lembau nya iya madah enggau kitai kitai Iban tu nya bala kami Iban ku aku enggau kita Kayan Orang Ulu endang sigi sama bela setangkai sekamai kelia. Berengkah ari damu seduai enggau padan tu ke bisi kelai ba bubun aji seduai iya. Agi ingat kita cherita nya nya alai kitai nya tadi anang ngingat ke utai ke dikereja bala aki kitai ke munya. Tau kitai begulai sejalai diatu lalu ngumbai diri empu nya bansa Dayak. Dikena kitai ngeringka bansa kitai. Kita orang ulu lalu kami nya bansa Iban. uhh Nya alai sama-sama meh kitai berakup begulai au semina ninga ke cherita tu dikena kitai nya merindang lemai tauka awak ke kena kitai nya ngingat utai ke dikereja aki kitai munya lebuh sida iya ka sama bela deka megai kuasa. Ya. Nya alai arap ka kita nya anang ngambi ati ninga cherita tu lalu aku mega minta bala kami Iban lebih agi bala Iban ke diau di Batang Balih di Batang Rajang sebelah Nanga Sut orang ka singau sigi iya purih pantih bala Salungan tu suba au. Semina anggap cherita tu nyadika buah kenang kitai, nyadika ensera, nyadika kana kitai dudi hari tu. Okay, kitai berengkah ngena tusun ti ketiga. Nyadi tusun kedua nya kemari dilengka ka aku ba senentang uhh penatai bala sida lungan tu ba menua Kayan Maklap. Ketuai sida iya nya tadi uhh Wan Imang. Nyadi lebuh nya tadi ati bala Sakayan tu enda iya enda peda sida iya manah tang tuju sida iya tadi enda sigi ka munuh semua sida Iban nya tadi. Tang enda tekala nya nya alai ngena jalai tipu. Dia deh sida iya nya. Lalu nyau pagi siti udah bala Salungan ke diau dia udah makai udah semua indah. Dia deh tuai yang tadi Wan Imang tu lalu Anyi Imang nama iya Anyi Imang tadi lalu ngasuh bala iya enam iku mai bala Iban tu ngambi tebu pia nya tadi. Jalai iya ngasuh lungan tu milih tiga iku. Enggau bala Kayan tu tadi. Nyadi Kayan enam iku. Tang meh sida tu tadi nadai besenyata indah bala Iban. Laban senyata sida udah dilalai ka tauka dianjung ka anyi imang tu tadi dengkah iya ke bukai ke ba sadau din. Nya alai tak gede gendai sida tadi ni sida enda takut ne. Nyadi bala Kayan sida endang chukup bengempan nangkin duku semua meh nya tadi bebai ke sangkuh sumpit meh sida iya. Nya alai sida tiga bala Iban tadi nyengkaum Gurah deh. Gurah tu ukai enggai terubah iya dasuh aka iya lungan tadi enggau bala orang ngambi tebu. Nyadi ku lungan nganu iya anang enggai dih wat laban ditu pedi enti kayan teka munuh kitai aku enda tetan ke dih. Jalai dih mesti enggau ngiga jalai dih lebuh engkau tai bisi nyadi ba kita. Pia deka lungan tu madah ka menyadi iya gurah nya tadi. Jalai lembau tu udah gurah tang nyu dansa ansa lungan munyi nya tadi nyu semadi iya ke nurun nya tadi. Laban tudah gurah tu nya iya paga agi biak endar. Bedau entu bisi penemu, bedau entu bisi peneleba meh iya bejalai ngagai menua bukai bansa inya lebih agi nyau menua munsuh ke dipasuk sida ai tadi. Nya alai sida semilan iku nya tadi ku jerita ne. Mupuk bejalai nurun ari tangga puting setak Mangkulu nuju bukit iya ke ari atas ujung bilik. Rumah Kayan Mekelap nya tadi. Sida ke bejalai tu tadi nyelai endar ga siku bala lungan lalu diapit Kayan Mekelap dua iku. Nyadi keterubah iya Kayan Mekelap udah nya kaban lungan siku ditangkan ke Kayan Mekelap dua iku. Udah nya Kaban lungan baru ga ditangkan ke kayan mekelap dua iku ga. Udah nya baru di entudi ke gurah lalu ditangkan ke kayan mekelap siku. Nyadi uhh kandang ke bejalai nya tadi sida semilan tu nadai berandau mimit seraya nadai bejaku seleka. Gurah enggau bala iya pen. Enda mega berandau laban ke sama bela takut. Udah ga mega sida inya tadi jauh takah ira pangan diri ni enda bentara kekayan dua iku dua iku sida tu betiga nya tadi. Nyau ka bulih sejam ku jerita sida sebuat udah niki bukit nya ke atas ke. Alai sida iya bisi ninga. Munyi ke bisi orang mengkung tawak dua kali ngat dinga sida iya. Enda sempat endur gurah tu nanya ke kaban iya tadi. Dinga dulu agi kaban iya ke dulu agi ari iya nya tadi mayung madah kediri mati. Au meda maka nya gurah tu tadi laban ke dudi dah. Iya pan udah nya tak mutar mung iya bekalih ke belakang ke. Kayan mekelap ke entudi iya nya tadi enda ulih numbuk iya ngena sangkuh laban kelalu semak iya pan nyintak duku ilang iya. Kayan tu tadi lalu mantap gurah mang ke sepiak. Nasib bendar laban gurah tu tadi ulih besilat enggau kayu ke semak iya dia duku kayan mekelap nya tadi pan lekat ba kayu nya. Udah nya tadi gurah perlu ngebu kediri iya nyerari nih. Kayan bekelap siku pan meda lalu nitih ke gurah tu. Laban gurah tu ke min agi senang endar mega iya nyerari au bebelit bebelit meresap ba temuda ke repa nyendia tadi. Kayan ke nitih ke iya nya tadi pan laban ke bebai ke sangkuh betangkin ke duku. Nyau abis tekait utai ke dibai sida nya tadi nya ke nyau ngasuh gurah tu nyau bisi agi awak endur iya nya laju agi ninggal ka sida tang bala kayan tu tadi nyau rindang mimit sida nyau baka orang ke ngiga buntak tudah kayan mekelap tu tadi ke nitih ke gurah nya tadi. Gurah lama udah ngebu kediri. Iya ga agi biak. Nadai utai ngeribat tubuh iya deh. Nya alai laju meh dah tuai ku jerita ne. Nyadi pengerari gurah tu tadi salah endar nyau ke belakang ke nuju rumah orang nya baru dia nya tadi. Udah ke lelak belanda rari nya tadi gurah lalu ngetu. Ngetu terah tuai enda lama. Nyintak sepun meh nya kini. Dinga nyu richah orang di rumah. Ni ke manjung. Ni ke nyabak da dinga iya nyedia. Dinga iya sabak siku tadi nyebut nama iya ke munyi tu. Rari menua ade gurah adik aku. Rari dek ngidup kediri, rari dek ngidup kediri. Anang kitu enggai ke dibunuh orang. Dinga dek kurang ti bisi ninga jaku aku. Rari dek rari. Pia ku jaku orang nya dinga gurah. Nyut kelap nyawa orang ke nyabak nya tadi. Orang nya nyau nemu urah tu kada anak ka kulungan pia ku iya. Ku ati iya nadai orang bukai. Gurah pan dinya tadi udah ninga jaku nya jaku ka ilungan ngasuh ira ari enda tau enda nya tadi. Iya penyerangkat baru iya rari baru iya nyau sabak-sabak tudah tuai. Mansa batang ke baruh ku jerita ne perejuk iya. Mansa batang ke tinggi disuruk iya. Tak enggau pengabis tulang mih nya tadi ngerari kediri ari munsuh. Nya meh tuh tuai gurah tu ke rari tu tadi ai mata iya nerutu. Nelusur niang dada iya. Endang enda putus-putus lebuh ke rari tadi sehari-hari nya. Nama dinyau iya nya tadi dah. Bala kayan mekelap engka bendar mengiga iya kini enda nemu kitai. Hari malam ngenduh ngapa meh tudah tuai. Deka gaga ke langkau alai ngenduh kai ke bisi duku ne kai bisi api ne. Tak rari tubuh puang iya nya tadi. Gurah tu. Tawas hari hari siti mupuk baru ga iya bejalai. Nyau tiga hari tiga malam iya ke udah rari tadi dah. Ngejang ke rumah kayan mekelap nya pejalai iya udah nya pan iya nyu belubah-lubah mega laban iya bangat dah kelalu lelak iya nya tadi ke rari tiga hari ke udah. Laban perut iya pan nyu berasai lapar. Kai nya bisi makai nya udah ke angkat ari rumah kayan mekelap nya ke dibai orang ngambi tebu nya tadi. Tulang ke nyu berasai lemi. Lebuh ke mansa bala jelu rari aja ke tudah tuai nya tadi laban ke nadai utai enggau munuh sida nya deh. Empat hari iya udah rari kaki gurah tadi nyu asai kena ulih nyingkang agi laban ke bangat kelalu lapar perut sereta lelak bekau ke udah. Bejalai dalam kampung dalam babas nya tadi iya. Iya ke rari ke bala kayan mekelap nya. Nya alai lemai nya gurah nyabak bendar amat kenu iya nyabak wak nya siku-siku iya nya tadi nya mangka kediri sebelah tanah sebelah kayu dia iya nya. Nyepi pemerinsa diri. Ni kita antu bukit antu langit antu ke jai kita antu ngambi aku tu udah enda nemu jalai tu pulai agi aku tu. Ti kita enggai nulung enggai mandung aku tu bunuh pajuh aku tu nih empa kita aku tu. Anang merinsa aku ke tu. Nyamai agi aku parai. Pia enda mega tu ulih datai da menua. Pia da ku leka sabak tudah tuai dia tadi. Nyau kepuas ke nyabak dia tadi enda berasai ga tudah tuai. Tenyu tinduk nyu lelap mega iya nya tadi sebelah selepak bandir kayu sebelah nya. Lalu kendur iya rebah nya tadi bisi pun perawan siti bandir nya manah enda alai iya meluku kediri semak iya dia iya ke nyabak nya tadi deh. Nyau baka ke dajih ka mega. Malam nya gurah ke tinduk tu tadi lalu bemimpi iya. Nyadi mimpi iya betemu enggau apai tuai orang siku. Tuai apai tuai nya dipeda iya tuai endar. Pala apai tuai nya tadi tenyu nadai chelum mimit. Nya putih magang dipeda iya. Dia apai tuai ri nya tadi lalu nanya gurah nama utai disabak kedi ngemala tu da gurah. Pia ku ri nya nanya iya. Kati ko aku enda nyabak dak ake. Aku enda nemu jalai pulai. Kini ka penunga aku perut aku tu lapar. Nadai majuh. Empat hari lima hari tu dah. Lama amat aku tu dah enda makai. Tambah mega semua kaban aku udah ambis dibunuh kayan mekelap magang. Pia meku gurah weh. Nyaut apai tuai ke nanya berandau enggau iya nya tadi. Eii enda ibuh madah pa nuan gurah. Nemu maku penusah nuan ukai enda aku tu ke nulung ngerari ke nuan. Pia da ku orang nya bejaku. Nya alai gurah pegila dik bejalai nitih ka aku aja. Pia ka aku pia meh dik ku orang nya madah baru agi iya. Dini kati ku aku tau nemu deh kati aku tau nemu nuan deh. Pia ku gurah tadi. Nanya pia tuai nya. Eh nya ku dah sepiak nuan tu. Pia ku pia tuai nya tadi nunjuk ke mang ke kanan seduai ke duduk nyedia tadi dalam mimpi tu. Enda sempat tadi Nur Gurah nanya ke nama orang nya alai apai tuai nya pen ayas ari mata iya. Aaa gurah palut dani udah nya neh laban hari nyau kerebak tawas. Gurah alu angkat ngabas bandir perawan mang ke kanan. Peda nadai gurah tuai nya dia. Hah bula amat mimpi aku tu demalam. Pia ku gurah bejaku kediri. Tudah tuai iya tadi. Ingat ke mimpi nya asai ke ama amat. Tang eh dini apai tuai nya nadai dipeda iya lebuh iya ngabas nya ba bandir sepi. Sepi diri nadai meda orang tuai ne tadi gurah pan lalu belabuh nyabak baru. Bendar iya nyabak. Iya melat melat kediri sepelih nya iya nya tadi. Tenangka ke pengering iya mih iya. Enda lama peda ita angkat ensugau kijang. Peda ita kijang putih siku. Semak iya dia. Nyengka nya tekenyit da ninga gurah nya ke nyabak nyung kudang kuda dia tadi. Tudah kijang nya. Kijang labang nya tadi. Meda ba kinya tadi tudah gurah lalu ngetu iya nyabak. Tentu kija nya ke diambi aku mimpi demalam pia ku ati iya. Kidang uhh kija nya tadi perlu bejalai begadai gadai. Meda nya baka nya gurah perlu angkat lalu nitih ke iya. Kira sebatang ruku ari endur nya tadi gurah pan tepansa ke pun rian sekayu. Nadai enda ngemayuh nya ga buah iya labuh deh mansau sebelah pun nya dia. Kayu tebelian ke nama nya tadi baka duku duku peh. Te bisi dep pegai iya de sia de de sedia ke orang nya tadi deh. Engka nya kijang putih kijang labang nya meh kini. Jalai gurah tadi laban ke lapar. Iya perlu ngetu nama ne tak penegar tundah tuai meh tadi makai buah rian ne dia. Udah gurah kenyang iya perlu angkat baru. Kijang nya tadi pun angkat dulu ga ari iya. Nya utai ke terubah dempa uhh gurah tu tadi kenu ku jerita deh buah rian nya. Nama bejalai meh seduai iya sehari hari hari nya tadi lebuh gurah tinggal nganti ga kijang putih nya tadi. Hari malam bemalam ga seduai iya. Ti siku ba selepak bandir sepiak, siku ba sepiak. Malam ti kedua nya tadi gurah mimpi betemu enggau apai tuai nya baru iya. Ari nya gurah nanya iya munyi tu, Nama tua tu udah bejalai aki? Aku tu enda ngelala nuan sapa ditu dah. Pia ku tudah gurah. Eh. Enda ibuh aku madah ke nama aku tu chek. Ti nuan deka ngangau ka aku, kangau ka aja aku aki. Apai Bujang Rengayung. Pia da ko aki tuai nya tadi madah ka gurah. Au. Ti baka nya nemu meh aku diatu. Pia ko gurah tu tadi nyaut apai tuai nya iya perlu tani. Nama iya enda disebut enda dipadah ngagai gurah tang semina iya madah diri nya apai tuai Bujang Rengayong. Pia ku iya. Nemu kita Rengayong tu enti iya da sebut nya pulai ngagai Kijang. Neh. Selalu da bansa ra ngayung tu keh. Ya. Lengka ke nya. Ila kita ngingat ke. Ha pagi nya tadi bedau petang gurah tu. Iya perlu ngambi kayu lalu mangkung bandir entara seduai ke tinduk. Dani ake aku apai Bujang Rengayung udah tawas hari tu mupuk tua bejalai pia ku Gurah mai ake iya apai Bujang Rengayung tadi mupuk. Nyu rindang deh ati Gurah tu bejalai enggau ake inya tadi nadai ingat ke bala iya ke udah ambis mati ke dibunuh bala Kayan Makelap. Hari pan udah tawas endar, seduai apan mupuk bejalai baru. Baka sehari ke dulu agi ari nya mega, urah sehari nya lebuh maya iya lapar bisi ga pansa ke buah. Nyau udah kenyang mupuk baru ga seduai iya bejalai. Malam hari ngenduh ga seduai iya ba bandir kayu. Baka malam ke dulu. Au nyu baka ke bejalai enggau ukui diri empu deh gurah tu tadi begulai enggau kijang putih nya tadi. Semina maya malam hari aja gurah ke ulih berandau enggau aki nya tadi semadi nya pan seduai iya betemu dalam mimpi. Nyau bisi seminggu Gurah tu udah bejalai enggau aki iya Apai Bujang Rengayung. Tulang apan nyu nadai berasai lelak agi laban lebuh ke bejalai begulai enggau aki iya nya tadi nama lapar nyu bisi ga seduai tepansa ke macam-macam buah iya ke tau dempa. Tujuh malam seduai udah begulai lapan hari udah tinduk enggau pangan diri. Malam ke lapan gurah pan mimpi betemu enggau ake iya baru. Dalam mimpi iya malam nya dia ake gurah madah kediri nya badu nganjung iya laban enda jauh da agi nyau deka datai ba menua kita. Pia ku ake iya bejaku ku apai Kijang Rengayung nya tadi. Bah, ni jalai aku pegila da ake. Pia ku gurang eh. Enggai gurang. Bejalai aja dia pegila. Nuju mang ke kanan bari hari-hari. Anang sekali dia limpang mang ke kiba. Jemimat nya minuan bejalai kediri gurang. Awak kena bejalai ngati kediri ne. Ti nuan bisi penusah baru ila. Kan ngau ka aja aku apai Bujang Rengayong. Pia pun deh ngangau ka aku ila. Laban aku tu nemu deh. Aku tu endang Raja Kijang aku tu da menua tu. Nyadi anak aku ke tuai iya ke benama Bujang Rengayong. Nya meh orang nya ngangau ka aku ditu nyadi apai Bujang Rengayong. Pia deh ku apai Bujang Rengayong nya madah ka gurah nya tadi. Yah nya alai uhh bala mayuh ngetu dulu kitai ditu au ba tusun ti ketiga tu. Seduai apai nyuka beserara laban apai Bujang Rengayong Raja Kijang nya tadi nyau ngasuh gurah tu nyau ngati kediri mulai kediri. Tah ba tusun ke empat nya ila kitai ninga ka pejalai gurah tu iya lebuh iya mulai kediri. Alai nangka tu kitai betemu dulu ba cherita gurah tu ba tusun ti ketiga. Ok selamat kitai beserara nganti kitai ke betemu baru. Ok bye bye. Tabi bala peninga kita ke meda aku kita ke mending ka jerita tu ditusi aku ke sekali tu ari YouTube. Laban suba patah janga ubah ganti janga kawi charik lebong batik ganti lebong petani padam bulan ganti matari chah kawah ganti kuali parai sida ketuai ganti rebak kami. Oh tuai dinga ke pengingat tuai dinga ke pengingat tuai dinga ke pengingat tuai kita nembiak anang guai raga. Tegung remaung panggau Bujang lelang mali diau. Oh sapa ke ngangau sapa ke nesau sapa ke madah sapa ke nelak sapa ke ngumbai sapa ke ngelamai deh. Oh tu bisi kangau anak uda anak mensia amat lala enggau aya tungai teguk laka sereta sida ke berintai duduk betimpai benung ninga pengetuai laban seduai deka mantai ke kereta dulu kelia. Ensera sida ke parai udah nadai udah midang udah tumang udah lemesi dulu badi tinggal matang tebeli ui nyerungkai cerita tuai sida ke lama udah nadai keranjai indai ibuk didi. Awai ila kami kaya raja tulung meta enda mara gerai nyamai ibun petara raja menjaya lantang senang saut raja sepulang jana idup menuku saum biku busu petara tampak rita jaga petara raja selem peta ini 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 enda sapa nyengena ini enda lalu tulung segalang burung ngebuk betuchung langit mingkai. Pengingat tuai cerita asal kitai Anang dilengka mali dibuai Enti bejalai betungkat ke adat Enti tinduk bepanggal ke pengingat Laban.